La le pe ho ve e ve o no nga ni ya ta mo da ta ve mu ya do no ja ma le ga ta o ji ya la le pu ni ve e ve la o ha da ta ve no le nga mu le mi le sự phá bị lệ phụ đã bị muốn go ya mẹ to bị e lo khó bị ô sự đi tu tinh ha cha ga pha da ta bị ngà bị nhìn mà khó chỉ bị gu bị quy lại ô chữ ô ya ba bu thô mi ma ha tu chế no cha ta mo cha be mu ya no cha ta ha cha be mu ga ya no cha o le me ya pa cha be mu ko ya yo le pe pu be kha pe cha lu cho pe la be kha pe do no tu ti nga vi ni ma shi ko che ma ga sự phá bị lệ phụ đã bị muốn go ya mẹ to bị e lo khó bị ô sự đi tu tinh ha cha ga pha da ta bị ngà bị nhìn mà khó chỉ bị gu bị quy lại ô chữ ô ya ba bu thô mi ma ha tu chế no cha ta mo cha be mu ya no cha ta ha cha be mu ga ya no cha o le me ya pa cha be mu ko ya yo le pe pu be kha pe cha lu cho pe la be kha pe do no tu ti nga vi ni ma shi ko che ma ga cha ta mo cha be mu ya no cha ta ha cha be mu ga ya no cha o le me ya pa cha be mu ko ya yo le pe pu be kha pe cha lu cho pe la be kha pe do no tu ti nga vi ni ma shi ko che ma ga